مثل ما بتعرفوا نحن مبلشين بدورة تدريبية باسم الشهيدة دنيز بويراز. طبعا الشهيدة دنيز هي عضوة أو ناشطة سياسية في الحزب الشعوب الديمقراطية بإزمير غرب تركيا. طبعا الشهيدة دنيز هي من مواليد 1983، اسم الأم فهيمة. من خلال مقابلة مع الأم فهيمة، الأم فهيمة ذكرت بمقابلتها بأنه الشهيدة أو ابنتها دنيز كانت قوية، كانت صاحب إرادة وبصمة بين المجتمع. لهيك نحن دائما نقول خط الشهداء وطريق الشهداء نحن كنساء بكردستان بأربع أجزائها رح نكمل خط وطريق الشهداء اللي هن ما قدروا يكملوا هذا الطريق والمشوار. تمام كمان هلا لو نقول انه الفرق هذا هو بالنسبه للتدريب والتعليم، صحيح هن بنكمل بعض بس التدريب بالشكل والتعليم بالشكل مثل ما ذكرنا التعليم. Demekê gelê me yan jî civaka me dûrî perwerdeyê ketibû ji ber rewşa korona. Di vir de me dest bi perwerda kirî, çi perwerde li saziya bi, li komîna bi, li meclisa bi, ji xwe perwerde tê dayîn li va deverana. Wekî din di meha Hezîranê de me hemla xwe dest pê kirî, vekirina perwerda. Ji xwe di meha Hezîranê de me vekirina perwerdê li aboriya giştî me dest pê kir. Ji xwe yanî hedef yan jî ermanca me ji vê hemlê bi taybet li aboriya me giştî di vir de em dikarin bêjin yanî rast kar û xebatê hevalê me ê ku di qada aboriyê de kar dikin yanî çawa piranî ji dervayî saziyê xwe ne yan jî ji derva karê xwe ne timî kar û xebatê wan jî li ser erdan yan jî mijûrbûna wan bi erdan e. Di vir de me dixwest em perwerdakê bidin wan, perwerda me jî zaten yanî heya astekê baş hat derbaskirin, hejmarê wan jî baş bû, baş yanî tevlî bibû. Hedef û armanca me ji ber ku nas dikin yanî em wekî gel timî çiqasî em perwerde bidin yan jî em xwe perwerde bikin tim û dayîn kêmbûna me di alî fikir de xwe naskirin yan jî xwe perwerdekirin yan jî tehlîlkirina civakê me rewşa ku anka em tê de jiyan dikin hem di alî siyasî de hem jî di alî civakê de hem jî di alî eskerî de di vir de me dest bi vê hemleyê kiriye yanî heya astekê wek min got baş hat derbaskirin li perwerda me li aborî. Wekî din ya din jî ana me li Tiltemir, Tiltemir jî perwerda vekirî bi navê Şehîd Denîz, Denîz Boyar. Hejmarê ku tevlî vê perwerdê bûne 17 kes in. Kesên ku tevlî bûne hevalê me yê rêveberî ne. Çi ji alî rêveberî xweser bin yan jî ji alî hevalê me yê kongra star bin. Hemû heval û endam û rêveberî tevlî vê perwerdê bûne. Ji xwe ev perwerde jî wê 15 roja dirêj bike. 15 roj in. Ya din jî dersên ku di vê perwerdeyê de bên dayîn piranî dersên girêdayî jin û pirsgirêka civaka me. Ji ber ku rastî yanî em çiqasî perwerda xwe yan jî karê û xebatê perwerdeyê didin meşandin, civaka me ewqasî pirsgirêk, kuştin, lêdan, siyasetên qirêj ku li ser me tê kirin. Di vir de piranî wê mijar li ser tehlîla civakê û mijara ku ya herî girîng jin û rêveberî. Çawa jin xwe di asta rêveberiyê de dibîne, çawa jin yan jî civaka me birêve xwe birêve bibe bê ku mihtacê jin yan zilamekî bibin. Pirsgirêkê me yê civakê ku derdikevin yanî em dikarin bêjin zihniyeteke 5000 sal hatiye avakirin. Tu çiqasî perwerde bidê yan jî tu çiqasî qada xwe perwerdeyê li civakê berfireh bike, hîn civaka me negiha ew asta ku iqnakirin, hezkirin bi fikra û xwesteka demokratiyê û wekhevî, edalet û hezkirin bi hev re jiyan bikin. Rast e yani em dibînin rojane kuştin, lêdan di civaka me de heye ama wek min got carê din ez dibêjim. Zihniyeteke 5000 sal hatiye avakirin. Di vir de em çiqasî perwerdeyên xwe yan jî rêxistina xwe wekî jin berfereh bikin ewqasî em ê kêmasî yan jî pirsgirêka ku di civakê me de derdikefe ewqasî kêm bibe. Ser vî esasî me jî hemle dest pê kiriye. Li her deverê yan jî li her bajarê Hesekê wê bê destpêkirin. Wekî din heger heseb îhtiyacî jî yanî em dibînin li gunda jî em ê dest pê bikin ne tenê li bajarê Hesekê wekî din gundê me jî yanî dizane wekî yanî pirsgirêka gunda jî çiqasî gi derdikefe di vir de em dixwazin piranî xwe bigihînin gund de ku dûrî fikir û felsefa Rêber Apo ne. 10 salê şoreşê hatî çêkirin. Ji xwe şoreşa Rojava tê naskirin bi pêşengitiya jin. Di vir de em dikarin bêjin nayê bi wê mana ku êdî civaka me giya astekê ku pêşketin bi war çêbe yan jî giya wê asta ku êdî hezkirin, wekhevî û edalet bi hev re jiyan bike. Ji ber ku yanî em di rewşekê yan jî di wextekê de şer û avakirin e. Di kêlekekê de em şer dikin, kêleka din em ava dikin. Wê helbet pirsgirêkê me civakê wê zêde bin, wê helbet pirsgirêkê me di alî siyasî, di alî leşkerî de jî derkevin. Di vir de em dibêjin heya kîjan astê em xwe perwerde dikin, em heya kîjan astê wekî gel, wekî civak çi jin çi mêr bi yanî çi netew bi yan jî çi pêkhatiyê kurd bi yan ereb bi em heya kîjan astê me xwe perwerde kirî û heta ku em ji vê pirsgirêka xwe yê civakê xelas bin yanî rast e car din ez dibêjim em di rewşeke şer û avakirin em ji tinebûnê hebûnê ava dikin ji bo vê yekê em ê zehmetiya hîn jî bibînin yanî rast e Em di krîzekê de jiyan dikin, him di alî aborî de, him di alî siyasî de, him jî di alî leşkerî de. Di vir de em wekî gel em çiqasî bibin yek dest, yek daxwazîxwaz yan jî yek fikir yek bi, fikra demokratî çiqasî em fikrê xwe demokratî bikin û azad bikin, ewqasî ê pirsgirêkê me yê civakê jî kêm bi. Em çiqasî xwe perwerde bikin ewqasî em dibin bersiv ji ev êrişên ku li ser me tê kirin. لم ضمن المجال أو ضمن المؤسسات اللي احنا عم نشتغلها. اليوم وحدة اللي ما عندها شهادة صارت هي الإدارية باسم المرأة. ليش؟ لأنه بس عندها إرادة قوية، لأنه بس عندها الرغب وحب. فحبيت انضم على هالتدريب يعني لاستعيد قوة شخصيتي وقوي ذاتي بنفس الوقت. النساء وين ما كان هي بحاجة للتدريب، لأنه التدريب بيطالع الجوهر الحقيقي للمرأة، لأنه أحيانا خاصة بمجتمعنا وخاصة نحن كمكون عربي المرأة دائما يكون شعورها يعني ما فيها تعبر عن أي شيء، لأنه ضمن عاداتنا وتقاليدنا ما فينا نروح لأي مكان نحن حابين نروح له. فالتدريب هو مهم لأي مرأة كان، بس مو بيوم ويومين، طبعا بدنا فترة يعني مع الزمن لحتى نقدر نكسر من هالشي. بس بالرغم من هالشي يعني لسه تأثير العادات والتقاليد موجود. إذا المرأة كان عندها إرادة وحابة إنه هي تغير من ذاتها فهي راح تكمل الطريق اللي هي راح تختاره. العربيات وحتى من غير مكون، يعني النقطة الأساسية إنه كاقتصاد يعني مهم للمرأة، لأنه المرأة طالما هي كانت ضمن بيتها أو عملها يعني فعالة بشكل صحي، يعني فيها مو إنه تتخطى المستحيل.